Hojai district pen aron re hem rit nangkipriji puke netum kroidun thekthe. Lapen nahok ta cheterek thekthelo. Lasi laso along KAAC kethe keding atum pen danglok Karbi Anglong arat do-an nangraidunvek nangji pusi Hemari Tokbi arong arat atum kachiningri padopon. Non hetjong Hojai district anat pen Langkaijan Hemari Tokbi arong asar aphan Lumding Forest keraikom angnam pen nithom angbong cheterek nangji pusi kapachini alo paliponlo. Laso aphuthak kedamtang Phaikuni niphai throksi arni hadak arong arat atum lapen hamphang asong mate KSA lapen Lumbajong Youth Team atum arjapdunsi ning kangsamse thurpak pen kachesong padopon. Hojai district pen aron re hem rit nangpriji puke netum kroikre lapen thireng setame ladak pen cheterek thekthe pusi ning kipum pen alanglitum kachesong ahut hang tarampon. Langkaijan LP School athengno along kachesong asai kedeng ahut hadak arong asar Hemari Tokbi pen pherangke atum athengno kaningje ateng ke nelitum ladak kedo ningkan phokep throkkep soselo kapathirtang. Lapen lake Karbi Anglong alongle lang. Laso ajoine si patta setame KAAC pensi nangpiponlo. Setame Hojai district atum aron re pen hem nangpriji puke netum kroidun thekthe. Lapen netum ke nahok ta cheterek thekthelo. Lasi Karbi Anglong kejalin kethe keding atum do-an nangraidunvek nangji lapen nangcherap chetodunvek nangji pusi kachiningri padopon. Ningkan ko-an lo kedo ta? Ningkan ma ke lagi oro, pene di, kasi son pakai patta ningkan, pene, berasi son, berasi son an kan dulu. Te penang an ningkan ko-an bak dotanglo? Penang ke an ke, ningkan throksikep ra pho dulu. Ningkan throksikep ra pho. Ningkan throksikep ra pho dulu. Oh, labangso havar ke, havar amen ke kopi havar lo? Havar amen abang hedi, neli ke hedi, neli kangbura klemveklo mati di. Amatsi neli ke, neli men thanpo dei. Neli thanpo neli ke, Mari Tokbi, neli kangbura. Oh. Men achom asa. Dei, lake aso si do. Lake sorry ke rong Langkaijan Hemari Tokbi. Hemari Tokbi. Langkaijan Hemari Tokbi. Langkaijan Hemari Tokbi arong. Tangte non pini arni nanglitum dak, kadokave arat, cheto pen kachesong nangkok ke kopi athe iklo? Laso kachesong nangkok athe ke kopilo ma abang, nongkang district asor abang, hem nangvek son ni, rit nangvek son ni pu alam si kachesong nangkoklo. Lasi nanglitum, the atum, ding atum sita, nangtum cherap pontha pusi neli kipu bom, lasi neli jakat jakat ta, neli ta, information si pu bomlo. Lasi non ta lasi la Karbi Anglong an labang kethe ading ading an la neli ta sab information si pilaplo. Lason dakthaksi kachesong along klam along pen halapu Borlangpher KSA aro asongja atum pen kapachini pon ateng ke Hojai district pen hem rit nangkipriji pu nangkejong adim ke Karbi Anglong si kaparlo ponlang. Lasi laso along KAAC asor atum tongsekot pen pupu a district angbong chingvai chingsaisi Karbi Anglong kapapho along an ke khangdunvek nangji pu kachiningri padopon. Langkaijan ahavar along, nelitum isi notice theklonglo je Lumding Forest Range pen ladak, Lumding Reserve pu keparlo pu ajoine si ladak eviction padoji pu theklongsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame heloving dak kachingthur thenei adim sitame nelitum dak kachesong aphan vanglo. Athema pi apot ma lake ilitum theklong pame lapen chini pame ladak ke Karbi Anglong alongle lake. Itum map along le langdam sitame lake Karbi Anglong alongle si theklong. Si itum langdam angje ladak rong kechikim sitame ladak ke aphrang pen nado lapen patta ta dotang pu ilitum anuttin ta chinilo. Patta sitame itum aphan nangpaklanglo dak rat atum sitame. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli isi kachiningri kangtung ke lapu henlo je laso along je tongsekot pen nanglitum la authority atum pen lapu pu a district pen chingvai pen labangso la itum jasemet pen labangso Karbi Anglong ala alongri kepuri along pen latum aphan ba eviction ba khangvek nangji pusi nelitum ahin pen jongponlo. Lapen itum chini pame je ladak ke ako itum Karbi Anglong alongle chimsi Hojai district asor ladak atum nangkeparlo dopik. Je halatum aphan sitame ilitum abang alanglitum aphan abangke ladak pen abangke eviction halatum aphansi klem nangji. Lasi ilitum ladak abangke dak school le chikim sitame do aphrang phrang pen ta do pen labangso 1982 pensi labangso school kedo, laso aphrangsi labangso arong ke dolo. Alanglitum kaningje thu ke, jongsi patoite pen hem rit kipri asai dengdet pulote, sai jokje ingtangrak kachesong padopon nangkok. Lapen bangso kachesong along kopine akesung dokok pulote, KAAC atumsi adai che-en nangji pusi kether padopon. 1982 pen labangso school ta nangpilo, labangso aphrang pensi rong nangsenglo. Pulotangte council pen labangso apatta ke kopi ajoine si council pen kipilo ante. Labangso patta abang si itum avilu avedet si pamanpo ma? Jongsi council pensi labangso patta issue vek pulo tangte pini penap angbong labangso council pen, border EM pen chenglok, border chairman pen chenglok, labangso adim nangchihumri pen, labangso patta ateng pen ahoi adui kachelang pame kai aphansi neli ahin pen chiningri ponlo. Kachari ajakong longlok pen land and revenue labangso ahoi adui thikdet pen. Sitame pini arni lason along alanglitum la forest department lapen hala land and revenue atum alangtum ardi kachipipe pen pini lason labangso kesung kephonang apot ke labangso council pen itum pini pen angbong labangso havar aphan keraikomji aphan abar sana pipon bir ning pusi itum ahin pen chepaklang. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live.